Assalamualaikum. Halo dulur mancing. Wayahe, wayahe. Oke dulur, kali ini saya ada di area Kubro. Ini sekarang saya ada di rumponnya Pak Kamin Kubro. Seperti ini lho rumponnya. Jadi ini salah satu rumponnya Pak Kamin. Ini yang spot gubuk ireng namanya. Setahu saya ada 3 rumpon ya lur punya Pak Kamin. Ini yang spot gubuk ireng namanya. Seperti ini lur. Ini ada gubuk utamanya seperti ini. Coba kita lihat. Sangat rapat sekali ini. Insya Allah aman dari hujan dan panas. Jadi rumpon ini dikelilingi sama waring-waring ya lur, tambak-tambak ini. Ini rumponnya tidak begitu tengah. Jadi ini rumpon pinggir, salah satu rumpon pinggirnya. Jadi kondisi air sangat syahdu. Ombak tidak begitu kencang di sini. Untuk kedalaman kisaran 1 sampai 1,5 meter ya lur sini. Sini dangkal, tapi potensinya jos. Untuk target ikan di sini seperti biasa baramundi. Dan untuk rucahannya di sini belanak sama kipernya bagus ini. Sangat potensial sekali. Dan juga ikan-ikan berkumis lainnya. Dan untuk HTM 25.000 per orang, sudah termasuk PP perahu plus rumpon. Sangat syahdu sekali ombaknya. Ini rumponnya berbentuk kotak-kotak ini lur. Sangat lebar sekali ini rumponnya. Seperti ini, lebar sekali. Coba kita jalan ke sana ya lur, kita lihat. Ini gubuk yang kedua lur. Gubuknya besar-besar. Ini juga masih tahap perbaikan ini gubuknya. Mungkin di rumpon ini ada sekitar 4 sampai 5 gubuk ini lur. Karena rumponnya sangat lebar sekali. Bentuknya kotak-kotak. Mungkin bisa menampung sampai puluhan angler ini kalau di sini. Sangat lebar sekali ini. Dan potensinya kalau baramundi seperti biasa lur, jam malam setahu saya. Biasanya antara jam 8 sampai jam 10 malam. Dan untuk rucahannya belanak sama kiper biasanya jam pagi ya lur. Antara jam 7 pagi sampai jam 11 siang biasanya. Oke dulur, bagi yang ingin coba di rumpon ini saya kasih kontaknya Pak Kamin dan kontak tekongnya ini. Tinggal dikontak aja. Bisa antar jemput 24 jam, kontak-kontakan dulu, oke? Kurang lebih rumponnya seperti ini ya lur. Jadi tidak saya kelilingi semua karena lebar sekali. Semoga bermanfaat. Sip. Matur thank you. Alhamdulillah poin hari ini lur.